Cyn i chi ddechrau reoli rhywogaeth ymledol, mae'n bwysig meddwl am 3 phwynt allweddol. Rhif 1. Adnabod eich rhywogaeth. Sut mae rhywogaeth ymledol yn edrych a sut mae'n lledaenu? Rhif 2. Adnabod eich safle. Allwch chi gael mynediad i'r wefan ac oes unrhyw risgiau i'w hystyried. A rhif 3. Adnabod eich cymydog. Pwy sy'n berchen ar y safle ac a allai unrhyw grwpiau eraill yn eich gymuned cefnogi eich gwaith. Nawr ein bod ni wedi meddwl am ein rhywogaeth, y safle a chymdogion, rydyn ni'n barod i ddechrau lladd Jac y Neidiwr. Mae'n hawdd adnabod Jac y Neidiwr oddi wrth ei flodau mawr, pinc, siap boned. Gall pob coeden hadau sy'n frwydro cynhyrchu tua 700 o hadau a gall y rhain gael ei taflu hyd at 7 metr i ffwrdd. Gall Jac y Neidiwr feddiannau glanafon yn gyflym, gan atal unrhyw beth arall rhag tyfu. Ond gall unrhyw un gymryd rhan yn hawdd i helpu i fynd i'r afael ag ef. Dechreuwch drwy gydio yn y planhigion mor agos at y ddaear a phosib. Rydych chi eisiau ei dynnu allan gan gadw'r gwreiddiau'n gyfan. Nesaf, mae angen i chi dorri'r gwreiddiau cyn y nod gyntaf. Nawr fe allwch chi adael y planhigyn i sychu, naill ai drwy ei hongian ar gangen neu ffens, neu trwy greu pentwr y gallwch chi neidio arno i wasgu i lawr. Cofiwch, nad oes unrhyw ymrwymiad yn rhy fach. Edrychwch ar y pecyn adnoddau i gael ragor o wybodaeth am sut gallwch chi reoli rhywogaethau ymledol eraill yng Nghymru a diogelu ein hamgylchedd.